наха белгалдаьр. Цхьаболчар 12-гӀа аьннад. Вайцига лоархӀаш дар 12-гӀа бийса ма йий. Оршот бийсан Ӏуйрийна ваьв аьнна Даьла Элча, РабиӀул-аввал бетта, пилла шу аьле оал-кх, пилла шу яхар, год слона аьле, эрсий меттала аьлча. Цу шера ваьв аьнна, иштта Ӏаламнаха белгалдаьд. ТӀаккха цу пайхамар ва везаш ва аьнна, пайхамар ва везаш ва, ве везаш ва аьнна, цу дӀа ахӀлу китаб болча наха, цу христианашта, яхӀудашта, царна юкъе хьалха пайхамараш иха хиларах, цхьацца грамотный хиларах, цхьацца моттиг царна юкъе хиларах, царна ховш хиннад из пайхамар ва везалга, из дувцаш хиннад цар, воагӀаргва яхаш, из дувцаш хиннад. ТӀаккха цун да Ӏабдуллахь 10 даь-воша хиннав Даьла Элчан, Даьла Элчан да волаш 10 хиннав уж. Цун даь-да, Даьла Элчан даь-да Ӏабдул-МутӀалиб яхаш хиннав. Даь-даь-да ХӀашим яхаш хиннав, цу ХӀашима воша хиннав МутӀалиб яхаш, цхьаькха. ТӀаккха из Ӏабдул-МутӀалиба из эггара хьалха жайно хьаяхачох дезал боацаш хиннав из Ӏабдул-МутӀалиб. ТӀаккха цо иштта са дезал кӀаьнкаш, са 10 кӀаьнк валаре, царех цаӀ гӀурбан урс хьокхаргдар аз аьнна моттиг яьханай цо, цхьа чӀоагӀо яь моттиг яьханай цо. ТӀаккха из цо чӀоагӀо яьчул тӀехьагӀа саг йоалаяь шиъ-кхоъ сесаго 10 кӀаьнк ваьв цун. ЧӀоагӀо цо яьчул тӀехьагӀа. ТӀаккха 10 кӀаьнк тхьовра яь чӀоагӀо ма йий хьона, валаре аьнна моттиг яь, 10 кӀаьнк Ӏовича, цул тӀехьагӀа уж кӀаьнкаш кхийначул тӀехьагӀа царна юкъе кхаж тессаб цо, ше яь йола чӀоагӀо хьакхоачашъе аьнна, ше Далла яь йола ваӀда хьакхоачашъе аьнна. Кхаж тессачул тӀехьагӀа кхаж бежаб укх Даьла Элчан даьна Ӏабдуллахьа бежаб из кхаж. ТӀаккха из цун урс хьакха безам боацаш, из ве безам боацаш, из шийна дега хьамсара воландаь, из шийна дукхагӀа везандаь, цу берашта юкъера из хозагӀа сабат долаш воландаь, шозза-кхозза тессаб цо из кхаж царна юкъе. ХӀаьта цунна бежаб из. Бежача, Ӏовилла цун урс хьакха аьнна, урс ӀотӀаоттадаь моттиг хиннай цо аьнна, цу ХьажцӀен юхе, ший даь долаш дола назар кхоачашде аьнна, юхе хьатӀабехкача наха аьлар цунга, йоах. Цу Ӏабдул-МутӀалибага, Даьла Элчан даь-да ва-кх вай вувцар. Иштта хӀама де йиш яц ер, Ӏа даьчул тӀехьагӀа берригаш наха, дий хьона, леладергда ер, Ӏа даьча санна де деза мотташ, масса болча наха цхьа юкъе дергда ер. Ер хӀама де йиш яц, сиха вала йиш яц хьо. Ховш болча нахага хатта деза Ӏа, моттиг е еза Ӏа, иштта цхьа хьанехк деш метте хьежа саг ва хьона, цунца дагавала веза хьо аьнна, юхаваьккхар цар из, йоах. ТӀаккха ваха, цхьа хьежа саг волча ваха, цунга хаьттар цо, иштта моттиг я са, иштта моттиг я са аьнна. ТӀаккха цо аьлар аьнна, цу хьежача саго аьлар аьнна: саг вийначул тӀехьагӀа пхьена масса инкал я шийна аьнна. ТӀаккха 10 инкал я аьнна аьлар аьнна укх Ӏабдул-МутӀалиба. 10 инкал я тха аьнна. Из 10 инкал цхьан оагӀорахьа Ӏооттайий, из кӀаьнк цхьан оагӀорахьа Ӏооттавий, царна юкъе кхаж тоссаб аьннад. Из кхаж укх кӀаьнкага хьа мел божача хана 10-10 инкал ӀотӀаеттаргья аьнна. Из кхаж инкалашка хьабожжалца. ТӀаккха кхаж кӀаьнкага хьабожаш, юха цхьаькха 10 инкал ӀотӀатохаш, кхаж кӀаьнкага хьабожаш, цхьаькха 10 инкал ӀотӀатохаш, 100 инкалга хьалаьлар уж инкалаш. Хьалаьллачул тӀехьагӀа тӀаккха инкалашка хьабежар из аьнна, из кхаж. ШозлагӀа тессача тӀаккха инкалашка хьабежар, кхозлагӀа тессача инкалашка хьабежар, иштта 100 инкал йина вусавуж ва тхьов из кӀаьнк. Цул тӀехьагӀа шариӀато уж 100 инкал пхьена оттаяьй уж. Иштта из Даьла Элчан да вусавуж витачул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа Аминат цунна йийха-йийха, Даьла Элчан нана я-кх из Аминат яхар. ВахӀаба йоӀ. Йийха-йийха, иштта къурайший тайпа а йолаш, цхьа иштта, цхьа гаьнара гаргара саг хиннай из. Иштта из йоалаяь, из берах кхийначул тӀехьагӀа, из берах йолаш Даьла Элча керахь волаш, наьна керахь волаш, из цхьа базара вахача метте цун да дӀакхалхав. Из ше дӀаара наькъа водаш ца гича метте дӀакхалха дӀавеллав. ТӀаккха наьна керахь волча хана да воацаш висав Даьла Элча. Из Ӏоваьчул тӀехьагӀа, цу ший нанас из Ӏоваьчул тӀехьагӀа, Сувайбат яхаш лай хиннай, Даьла Элчан даь-веший лай хиннай из Абу ЛахӀаб яхачун. Из Абу ЛахӀаб яхар да Къуръан чу вувц из, тӀехьа Даьла Элчанна духьал ваьнна дукха новкъа ленаш яьй цо Даьла Элчанна. Цу Сувайбата лай хиннай из, цо воккхаваьв из Даьла Элча. Ӏоваьча хана нанас воккхаваьв из, цо воккхаваьв из аьнна да. Цу Сувайбатас воккхаваьв из аьнна моттиг я. ТӀаккха из ваьча хана, Даьла Элча Ӏоваьча хана, ший керара нур арадаьлар аьнна Аминатас хьоадаь моттиг я. ТӀаккха дӀа цӀерагӀа гӀулакх деш болаш бола нах бий, цхьа дуккхача эзар шерашка цӀи дӀа а ца яйташ, огнепоклонникаш аьле оал-кх, из цӀи дӀаяйра цу бийсан аьнна. Оал тӀехьа дӀаяйра из аьнна. ТӀаккха дуккха жӀаргаш лелхаш чуихар, дуккха цхьа харцахьа Ӏибадат деш йола моттигаш лелхаш моттиг хилар аьнна, фактически нийсденна хӀамаш да-кх уж цу бийсан, из Даьла Элча, уж белгалонаш, из Даьла Элча. ТӀаккха малейкаш кхаъаш доахаш дар аьнна, иштта моттиг, иштта из Даьла Элча вар хьалхе дувцаш, нах хьежаш моттиг хиннай цунга. Иштта Даьла Элчан даь-да волаш саг вахийтар, иштта кӀаьнк ваьв аьнна. Цу даь-дас мара велла, из Даьла Элча мара велла, ХьажцӀен го баьхар аьнна да. Даьла Элча мара волаш. Го баьхачул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа Мухьаммад аьнна цӀи тиллай цо цунна. Даьла Элчан даь-дас цӀи тиллай цунна, Дала дагадохийта. Из Мухьаммад яхаш йола цӀи цу Ӏарбашка яьржай, цар лелаеш цӀи хиннаяц из. Наггахьа цхьа иштта наха мара йоацаш цӀи хиннай из. Цига денз цхьа жайно йоах, цхьа 10-15 кӀаьнка цӀи тиллаяр йоах Мухьаммад аьнна, из ший-ший вар пайхамар хилар дог доахаш. Цу заман, из Даьла Элча ваьча заман. Иштта Даьла Элча Ӏовар иштта хиннад. Берий, иштта массахана йолаш йола оамалаш, цу оамалаш тара воацаш, Даьла Элча цу берашта юкъе, ший ханара долаш долча берашта юкъера белгалбер дар из аьнна, оамала, сибата, Ӏохара, хьалхара, из берий йолаш йола дӀа хӀама тӀадетталуш цхьа сутара, цхьа мерзача хӀама тӀадетталуш сутара да-кх бераш, деций, из сутарал йоацаш, цу бераш санна тӀа ца ветталуш. Шийна шортига хьалхашка Ӏооттаяь аьле, шортига сагӀа хилда, баркал аьле, дӀаводар из аьнна, кхыча хӀаман цхьа сутара воацаш, тӀа ца ветталуш, иштта воацаш, чӀоагӀа беркате кӀаьнк вар из аьнна, ший ханара долаш долча берашта юкъера белгал вар из аьнна, хьоахадаьд цу Хьулайматас. ТӀаккха цун 4 шу кхаьчача хана, Даьла Элчан 4 шу кхаьчача хана цхьа тамашийна хӀама дийцад цо. Цун, цу Хьулаймата ший бераш дий, цу ший берашца цхьана цхьана ловзаш воаллаш из, уж бераш дайта тӀадехкар сона аьнна хьоадаьд цу Хьулайматас. ТӀадайдача, иштта из са воша, из са къурайший воша нах тӀа а бехка вийр из аьнна, аьлар цар аьнна. ТӀаккха сиха тхо дӀатӀехьашка даха, тхо хьажачул тӀехьагӀа цхьа цӀен тӀехьашка ловзаш бехкаб уж, ший цӀен-да, ше дӀатӀехьашка баха, шоаш хьажачул тӀехьагӀа, бос дӀабаха Ӏохайна вагӀар Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Фу даьд хьона, са кӀаьнк, мала даьд хьона аьнна хаьттачул тӀехьагӀа, Даьла Элчанга хаьттачул тӀехьагӀа, иштта цхьа ши къонах тӀавера сона, кӀай барзкъаш дувгӀаш. Цхьанне шоллагӀчунга аьлар аьннад, из вий из, ер вий из. Ва аьнна аьннад, лаьттах Ӏотеха со воацаваьчура, цхьа хӀама са дегӀа чура, цхьа хӀама хьаяьккха, цхьа хӀама дӀакхессар цар аьнна, аьннад Элчано. Цул тӀехьагӀа Замзам хи царна вула-вула чура шайтӀа дакъа хиннад, цхьаккха оагӀорахьа шайтӀа цох хьокхалургдоацаш цӀенваьв из, йоах Ӏаламнаха. Дала малейкаш дайта, Жабраил малейк дайта, цӀенвайтав из, Замзам хица вула-вула цӀенваьв из аьнна, из моттиг ма хиллинге, цига уж метте кхераенна цу Хьулайматас дӀа а ваьгӀа, тӀаккха нанага дӀавеннав, иштта цхьа тамашийна бер да из, цунах цхьа хӀама хилар кхер со, цхьа тӀехьарча хана цхьа боккхача белхан из кийчваь волаш санна хет сона из кӀаьнк, аьнна, юха ший наьнага дӀавелар цо из. ТӀаккха нана из кӀаьнк ийца, даь-ноанахошка, цу кӀаьнка даь-ноанахошка зерате, ший дӀавелла волча даьна а каша тӀа гӀоргболаш, иштта арабаьннабар уж. ТӀаккха даь-да хиннав цу кӀаьнка тӀаэтта, Ӏабдул-МутӀалиб да ва ма вий цун, цунга хьожаш, опекун аьле оал-кх вай, иштта тӀаэтта хьожаш. Иштта арабаьнна болаш, уж наькъа болхаш, цун нана цамогаш хинна, цу кӀаьнка 6 шу даьннача хана нана цамогаш хинна, из дӀакхалхай, цун нана, Даьла Элчан нана дӀакхалхай. ТӀаккха да-нана доацаш висав из. Цул тӀехьагӀа цу даь-дас хьаийца, шийга лелаваьв из, геттара шийчарел дикагӀа, чӀоагӀа къахетамегӀа, кӀаьдагӀа, мерзагӀа волаш, из даь-да геттара из кӀаьнк хьесташ волаш, геттара из дукха везаш волаш, иштта чӀоагӀа боча волаш, цу Ӏабдул-МутӀалибас дукха везаш чӀоагӀа лелаваьв из. ТӀаккха наькъа араваьнна, Даьла Элчан 10 шу кхаьчача хана наькъа араваьнна, Шам базара вахавар из. Вахача наькъа уж хьабоагӀаш, Бухьайра яхаш цхьа ди дита, иштта цхьа христиане динах воаллаш цхьа саг хиннав, цо иштта хьабоагӀаш зийнаб уж, цу къапил царна уж хьабоагӀаш зийнаб цо. Зийначул тӀехьагӀа уж сайца салоӀаш багӀаш тӀавенав из царна. ТӀавеначул тӀехьагӀа иштта хьанна ва ер кӀаьнк, аьннад цо. Даьла Элчанна тӀа а вена, ер кӀаьнк хьанна ва? ТӀавеча, со ва цун да, аьннад Абу ТӀалибас. Цу Бухьайрас аьннад, хьо вац укхун да, укхун да дийна хила йиш йолаш вац. Дийна хила йиш йолаш вац укхун да. Ну, даь-воша ва со, да вац укхун, даь-воша ва со, сай вар, сай воӀ санна лоархӀ аз, цудухьа аьннадар аз, аьннад Абу ТӀалибас. ТӀаккха ер кӀаьнк, аьннад цо, ший тӀехьагӀа цхьа кхаъ болаш ва хьона ер, ер кӀаьнк лоравелахь, юха цӀавига везар Ӏа ер, аьнна, цун пхандарашта юкъе хьажав из. ТӀаккха пхандарашта юкъе Мухьар тоӀадаь, цхьа родинка латташ хиннаб Даьла Элчан, из пайхамар хилар доказывать деш хиннад из. Из дӀахьийкхаб цо цунга. Иштта моттиг я хьона. ТӀаккха гаьна кӀал ваха Ӏохайра ер аьнна, пайхамараш мара Ӏоховша йиш йоацаш йолча гаьна кӀал ваха Ӏохайра ер кӀаьнк аьннад, из зийна хиннад цо. Цхьа тӀехьарча хана шийга цхьа боккха болх боагӀа болаш кӀаьнк ва хьона ер, лоравелахь ер аьнна, цу Бухьайрас аьнна, юха цу даь-вешийс шийца из дӀа а ца вугаш, юха ши саг оттаваь цӀавигийтар цо из кӀаьнк. Даьла Элчано Мухьаммад Амин оалаш хиннад, Ӏалайхи ссалату вассалам. Тешаме Мухьаммад яхар да из. ТӀаккха шоай ахча а хӀама а дӀадала сона аьле, цунга оалаш хиннад цо из тешаме леладеннадар. ТӀаккха е оапаш бувцаш хиннавац, е шийгахьа хоза гӀулакх, цӀаккха, дий хьона, хоза доацаш дола гӀулакх шийгахьа бӀаргадайта хиннавац. Масса хоза оамал, моллагӀа йолча хоза оамал Ӏа хьоаяьчул тӀехьагӀа цун дегӀа йоалаш хиннай-кх из, Дала денна хиннад цунна из хӀама. ТӀаккха везачоа воша вар из, везачоа да вар из, везачоа воӀ вар из, везачоа новкъост вар из. Хьо цунца дагаваьнначул тӀехьагӀа хоза, дий хьона, хьона